Vidi Tokija, ba. Nisu ni loši. Nije gospoda ko u Njorku, ali nešto oni, vidi frizura, vidi šešira, vidi svega. Tu su kimona, pa bez kimona ništa. Svi imaju crni pojas, tad su svi imali crni pojas. Viš to gurano, nemojte se djeco gurat, ba. Evo vam svima po čips. Ja Japana, vidi zeze neke, vidi neke zeze, vidi nekih 3D filmova, tad. Aha. Vidi ovog s hot dogovima, Tad je on bio aparat za kafu. Aha, evo taksista ide, ništa. Ko bi rekao da će jednog dana od Cyberpunk biti od njih? Ko bi rekao? Aha, viš to ovaj visok, ba. Viš to ovo s djeca on učitelja, dobro. Viš to ovo jedan po jedan, đaci prvaci, hajmo u kino, đaci prvaci, da gledamo Disney, Lion King, tu je danas dan. Hajmo đaci prvaci, ovdje da malo pecate, da imate šta jest. Pola kamikaze, ovo, ko bi rekao da je ovo Tokio, moj te smokrio. Vidi što gledaju u kameru pametni, vidi sakoa dobrog, vidi, ovo je kapucine, nije ovo sako, mantil. Vidi dobrog supermarketa, gore imaš reklame, sve. Vidi murala, ko neki mural, ko nešto, neki tragedij. Ma bolan, tad je kultura cvala. Vidi samuraja, tu kažeš samuraja, ovdje kažeš pogrešno, dobar dan, presjećati. Dobro je, ovdje već nije bilo samuraja, vidi taksiste. Jednom posljednjeg samuraja, ima jedan samuraj u gradu i pusti ga. Hajmo reci konnichiwa, haj stisni pa mu reci konnichiwa. Šta konnichiwa? Nani! Vidi etaka puta dobrog. Vidi ovo, vidi krkače. Vidi malog, izgubio se, plaće. Mama! Nije, vidimo kaputa dobrog. Vidi kimona, vidi crnog pojasa, sve on ima. Vidimo dole Air Maxica. Vidi malog kaputa, vidi dobre bunde. Vidim bundi dobri, ovo zahladno tad bilo. Vidi gospode u Tokiju, ba. Ja sam mislio tad nije bilo toliko gospode u Tokiju. Vidi lopte, loptice. Vidi što mu zna. Kakav Stefan Kurib. Vidi Maradone. Ovo je Ronaldinho već, ovo nije Maradona. Tad je ovo zavladalo ko Pokemon Go. Vidi malog, iza što gleda, što pomaga. Vidi što je mali pametan, šuti i gleda. A njih dvije loptice, hopsice. Vidi na leđima djeteta, čuva se djete u međuvremenu, znači sve multifunkcionalno. Vidi mosta u Mostaru, majke ti. Vidi ringišpila, vidi dobrog ringišpila, malo ruku izvaljuje, ali... Gdje je ovdje medo, gdje se ovdje skida medo na ringišpilu? Nema ovdje, sam boriš se da ti neko bubrege ne izbije kad se zabije u tebe. Pametno čovjek skonto ringišpil bez struje, još ti plate, a nisi ništa potrošio. Japanac, tad bio pametan.